video khat kan sem ding hin tin. Ajeh chu tua ka umna uva VV la dinga han pen pa, ama hi kum 60 val tan. Comment a, hepu chun kihoupi uvin atiuvin. Kan kihoupi in, video kan upload hin tin. Ipi, alunggel kadoh le, alunggel hoi lheh e, ahan hi vanga, alunggel hoi lheh in, thangtom in eita, VV a pang hi dan ahin tin, asamkan vanga hi. Ana ngai u hitin, athuseina hi. Koi tabang in kitilkhouna iman be thei u ham. Ahilou le, athangtom lou khat nang thangtomna iman thei u ham ti chu. Phatah in ana ngai u hitin hepu asam akang tan, kum 60 jen ahi in. Thu kaga dong in interview hong hi ding ahi e, kei jong kakimu ding poi, interview hi ding poi e. Interview tabang hin ahin, kei kakimu pon na, thu kadoh thu ahi in. Ana ve u hitin, ipi lunggel nanei am, athusei ho pha nasa am, ahilou le teh nasa val am, khangthah nasa am, ti chu ana kihou khom u hite, kati u, ana ve khom u hite, kan sei khel kit e. Okay, okay. Bu na gei ne pu. Na gilkel am pu? Ha? Kane di. Tangmal ka kihoulim te na. Oh, tum be a chu. Kei ka video a kei ka kimu ji lou boi ahi chu. Hello, kati chu na. Lima hello na. Athu mai mai jong le na. Athu mai mai a chu amasa na. Seidoh nom ho nang koma. Ka seidoh nom na. Chu chu, i ka thiam ti chu ka gel a, eng la kho poi. Na, kho di he, la huna chu. Ai jong le. Tuin ka he, la huna chu ka kihoulim te, la huna chu tham chu ka sei dinga pham le Pathen hi tabang. Ho na. Sei dinga phat ho damsel a ipi na lai jevin. Pathen in ibon chau, Pathen in eiboh soh kei ti. Nge, nge pu. Ti nga kitan Pathen in kathangvah e kati. Mo ana. Kadoh nom ti madang hilou pi chu. Iti dan a nang hi banga han ta ana, VV a nung jao thiam ti kalungdong ahi chu ke. Nasam jong kang ta. Mi tamjon ponatna nei tahih jongle na. Henlou kihal hon ponatna nei tahih henlang, mun chom chom a che henlang, mihao hon tam dalha jongle kati. Ka in le lou vang chu kihal poi, hijongle. Ku ka nao jong kithat deh poi. Ahinla, athilse chu ku ka nao in kagel in, in kihal ho chu kei in dan kakigel in. Hichun kagel a le kapona in. Keiman sum le pai jong kanei poi kithopi ding. Ahinla, chu katha kanei sun chu, bia hi hung ding, toh ding, jao ding ti chu, hitabang igenthei nau se hi, Pathen sunga panla a hung khe kati chu. Kapanna hi ti chu jeng hi. Pu. Adih chu la na. Gollhang thah lai lai. Gollhang thah lai lai na. Hoi lai lai ta, fel lai ta ho pang lou a nang han nang pan ja chu kalungdong tho vai chu. Ta chan chu. Puna lungdang, lungchang nei ta pang hi a na. Ti talou a chu khosung dung a jong na. Mi duty a che ding, hitabang che ding, ti a le mi athise jong kim nalai chu. Tu jeng a hilang mun a che ding mi atam jo hin. Hahsa ti, kei vang chu hahsa lou pi chu. Ajeh chu, hitabang kiponna ta a na. Hicha chu ipi ham hoilai hahsa. Chu hoi hahsatna ding imacha kagel poi na. Hahsa pen chu ese imu ding, imu lou ding ham chi hahsa kisa pen chu. Chipa ji lung tup chu lunggel ho in molso theina diu pa hi. Mipite jong temna jong hi a. Tel, mipite jong pan ilah theina diu pa, mipin thanopna anei theina ding pa jong keiman, katha le kajung jong. Kanei sun hin ti, kadam sung hin tong e ti chu bou chu. Kei deisah chu. Acha pu, tuan hi te bang mo kei jong hi. Hinga se dinga, hinge, mi jouse chu inko hina chu na, jong le. Isopi thisan a um chu, sopi te thisan um hi a na. Chu. Takong, athi ho hi kasopi hina te vanga. Kei kakinaipi umlou chu, jong le. Tong kapan hi chu. Adih ta. Tua hi vetang. Nang nasei chu duty ha e, ti a hung lou tam ahi chu. Chu chu. Ti chu hi a na. Duty ha ji ti a pang, hung lou ho chu. Dan bou hi chu chu. Chu. Apuna ja hung hilou va na. Volunteer ho langa che ding ti ja, ahung hi bou a na. Ti chu apuna je talou chu. Dan bou an jui a na. Sum to ding kicha je, ahilou le na. Leo ding kicha je ahung bou diu chu. To. Apuna je ahung hilou diu chu. Tin le, khat kasei doh kit nom chu. Tu chunga neocha khat ka na. Ka bol na va. Loi le gol ten ngailutna inei uva kati. Adin ga kisei nan, YouTube nin bol a, hitabanga, tak chapa te a YouTube nin bol kati din long. Nangma chung kipa du kan bang Pathen nangma phatthei boh in lang. Aban jamin hitabang ka, Nangman hin sun chunga loi le gol te, eimahon ngailutna inei ho jouse chu keiman, amin cheh na kapha jou pon na. Amaho jouse chu Pathen in achung cheh Pathen boh hen ti toh kasei doh nom in ahi. Hichun tu ma bana iti pan la ding ham ti chu, an nen lamkai hon eigon dungjuia chu kei vang chu, lha ing kate, kajo chan e. Tong nge, ti chu kei kigotna hi jeng in ahi. Aphe pu he, nahan vang a na, lunggel kadei kong kadei a kadei chu. Kong hi tang. Kaneo kana thingnoi muda pen khi chu. Thingnoi kamu a kamu da chu. Thingnoi vet kamu da chu jim le vang a tua ve tang. Gal hi ja thel kachoi a, kakap chu gal na. Chu, ibia ka am tile. Ka thil kapu na ja na, kakap hi chu. Thingnoi chu kamu a kamu da kin. Tamang mang chu ya ki, ini kiba chet hi o. Lunggel kiti na. Hinkho chomcha bou kinei chu. Enge. Hinkho chomcha nei sunga ipham ibol thei khat chu. Tu te te a idinmun chu ipham ti a gel mu lou lai, helou lai, chu. Taba chu gel dinga chu. Mi min SM te nopsahna hinkho mang loi jong. Helou a le tabang gal um jia jong. Business bol lou mi kitam nalai chu. Ka ngaito a le chu jouse. Ahi thei dinga le chun. Imu toh kasei uvin, mi jouse iti lampi a pan la thei uvam. Nunao chapang, numei chapang kati poi. Tin le, ahung thei lou ho jong, ati le mun chom a natong ho, genthei hahsat jeh a natong jong mi um nante. Ahinla ken vang kapohnat pen chu, gamsung dunga, phai sunga in lou kihal ta, mi hao tam ta ma. Amaho kal a khat le ni vang chu apom nante, ama atam jo vang hi mun chom a chi. Adalhah chu, ka gel a le, akoi cheh a min vang chu, langkhat ama ama ti vang chu ka hede poi, ahinla umdan ho ka ngaito le. Chong kapohnat e, dihtah chun. Atu. Tua i kibolna ho hi ve na, iti kipohnat da dam kati. I khut i keng kita gancha kitha sanga melse a i kibol hi chu. Chu hi kavet na le. Kimu chu la, kihe chu la, kija chu la. Meitei ten anop nop thu sei kit uva, adei dei amahon eibolna ho jouse chu, amahon eibolna ho jouse chu. Kuki ten eibol uve, kati kin ho bou. Ahinla ipi jongle Pathen in na. Thil jouse chu apha asei mu soh kei jin. Hijeh chun cheng ka kinem lel poi kati. Hijeh chun thil ijat sei, apha sei uhen lang aman, adih dihna, adih louna, adih in kisei jong leu. Chu jouse hin nikhat le Pathen thutan ding um nai ti ka kinem nei jing in ahi. Nge pu, kipa me. Aya tua pu duty ni ja din ho. Ni ja din duty. Tua hin ni 10 hi a na. Mi ho vang chun ni 10 ni 10 na, kei vang chun lha khat ni ho kasa lou. Achu jan ni kha ve nia, jan ni ana. Nang ahan hi tu na. Jong le OP chi dinga nung kigo tu chu. Kapohnat thei chu, lamkai hon sei chu. Group kisana kasei chu na lamkai hon na, salpa ho gin sei chu. Iti banga han ta hung thei ham ati leu. Dong sei chu. Insunga pasal umlou jeh jong hi mai thei ati leu na. Jong hi mai thei vanga nang tuna thun sei le. Napohnat jeh a hung hi bou chu. Pasal um le umlou thui lou na. Napohnat jeh a hung hi a na. Pa me pu. Kei sum kanei a mi kape ding kanop lou na. Atha tah a kache pa hi kalung na chi. Nge, nge, nge. Hi sanga kho chen hoilai jong le ching kate. Khat vei beh hung kikap hen ti jong kalunggel nalai. Ahinla tu chu kap ti chu, lam na ti kap lou a imu thei jong la phan na. Ahinla tua i kigotna ho, i kigel ho hi, kagel a le mi hi gollhang chapang ho na. Atha jang lai, abol thei ho. Kei masang kagollhang lai bang chu le bang chu, tama kathanop ding dan a jeng, tong kathanom chu. Kachate nunga gollhang tu le chang kanei ta chu. Ahin vanga. Thil um dan kavet na le, kei kache lou lou kham ache ding a chu, kham bol ding a chu. Ti chu khangthah tampi khosung jeng a jong, veng sunga jong, khang sunga jong. Iti ti ham, athase na, che nom lou mi tamtah um nalai chu. Ateng le che na jeng a jong mi tamlou, kingol sa na. Tu le sa ne a, tabang kingol sa mo jong kadei lou. Ei vang chun. Henge nevin don, ai vang chingthei tah in ko bang ten kin kadei sa pen chu. Tia tua lam la duty pong kasei chu la. Lai a kana pon a jong chu lam ngang chu. Min pung khat khat pong le ken pung thum pong kati. Chan gei chu kana sei doh. Pong kapo chu. Tia chu asei na lai ko tua commander pa jeng in jong. Kei hi kahe na ama duty lang in na. Tang na kisu e. Aphai ati chu. Tia chu ken kalo nong ka kithopi nau hi. Adang tiang la kong phat sen la ken hung jo pong katin hung sung in. Jan khat min khat in pung khat khat pong le ken pung thum pong kati kati. Chan gei chu. Kipe na kasei pong kana po chu. Tu jeng a sei di kati le itang man gel leu. Chapang ho khat hin, atam jong thase na, tuang kapo ko mi ni le tu kapo ji chu. Ti kati ho na. Advertise duty ho na. Advertise duty ho bang hi. Ken pu jeng na, kati ana mi tu mi le jong hi. Kei nunga ho sei chu. Ken kapo ko ken ni nalai. Abe pu, aba le. Galkap tin na pu. Galkap tin leu na. Kanung nan jui ding na. Kei thal kakap sa chu. Wal mo ta. Kei thal lai na khet le kei thal lai na yam chu. Kei thal na dei yam na pu le. Kei thal na dei yam. Thal vang chu na. Leiset chunga chu thal mong chu ken kaha gel thupi poi adih tan na. Athal sanga thupi jo chu ihin na eipe a Pathen pa na thupi kasei in. Chiang le tua kachai jong chu hi. Ijat vei kibol doh lou mana kati. Kicha hung mi khat kithat ti in kho kiu thei. Achu la. Thal hi ana. Ale pu si ipi mei thal ham? Si Vokong Meibum kiti. Vokong tai chang chang chu na. Si. Oh. Tai chang. Oh, ajat chu mei na chu. Ape pu. Tua, nga kasei le. Na sei u sei khe su kei a na. Aban teng le ga fa um teng le na jao ding. Kei thel na khet le je. Kei a. Phat nu Pathen program hin tin na. Nge khet ding am chu le khen tin na. Ahin la. Khen lou a imu thei jong le, chu kidei si, nge. Lung thil thi lui la, gam tu mu thei ni chi thi, pha pen he ka te. Ya. Tua, ka sei khat ga khai mi le, ka tua nung khat mai chu ka ga khai mi, ka sei ko chi chi chu pu. Music na. Music thi su kei dia na. Ahivang a. Mi changa thi ding. Mi changa thi lou ding ki um chu. Dammo a thi ding, a kihal lih ding, kol a kile a thi ding, tui la thi ding ki um su kei chu. Ya. Acha chu mi changa thi che che de kiti music di lou pi chu. A koti ya he. Kei gal ka kap na hong he na. Kei ga sei pha nge, ga sei pha ke kei ko. Gal kap na he. Thina sei tama tam ta chu. Ambush jong ni ve ka lha na. Ambush jong ni ve ka lha a, ahivang a ka sohcha na. Chule, kal sagi kal get na mi ka gep ma, ka sohcha kit chu. Tua chu ka gel le chun. Pathen in ilungset a long hin tin, ahivang a, music mi changa thi ding vang hi poi ti chu ka het ta chu ka het chu. Atia he, pasal hina khat na vang meisan lou ding vang ka dei tho chu na pu. Meisan lou ding na. Mi tang ma kimo thi thi ding, bom ma kimo thi thi lou chu. Na thi ni ko then lou le chun. Elu jang a bom thum chu jong le ka thi lou di ti na hi chu. Ti chu. Ahivang a, thi ni ko then le chun hampa khat na hong na kipal a na thi jeng thei. Ti chu chu na. Thi jeng thei chu, thi ni ko then le chun na. Nge pu, ka dei na lung ge. Khangthah hon na. Tua hin, amu jousen ka het dinga ka deisah hi na. Ahi thei a le chun, mi ne hon na ka ti ngam pon na. Jong le mi min. Dam thei na dinga mi min ne dan na. Ya si ki sim lou chu. Mi jouse chu, thil i bol teng le, ima amang pa ti chu. Te to a chu, mancha jong, mancha jong khel lou a le kei jong ka thi thei chu. Mi jong thi thei na lai chu. Ati le thu jong le, i sei pa jong hi, loi le gol te dinga chu, ahi thei le ngailutna thu ahi vaihom le ngailutna hon lamkai ho jong na ngailutna an vaihom hen lang te le ngailutna an mi jouse na. Apang hon jong ngailutna na san pang na leu hen. Cha hi boina diu a um poi ti ka gel nom. Ka seidoh nom chu. Mi tamjo hin. Ti dam bang khan hin ngol loi se hin them khan hin don kham jong le power na. Ai lo power ki bol loi um ki na. Atiang le bang khat chu ipi sum le pai nei jeh a hao jeh a chu ka ti. Ka bang power bol loi le. Tulai chu hao man, tua na sei ta tela. I thi ding mun chu, hoilai mun a gal mun a che jong le, i thi ding mun a lhin lou kichi je lou. Ya chu, chi i bol thei na di, i hoi thei na dinga chu, i um kinam tile, i a um chu. I a um chu i pham tile, ima toh Pathen toh ka relation nei pa chu. Phat ta in ya le Pathen in phat sa i ven, sun le jan a i ven chu la. Tua ne thei na, to thei na, chi thei na, mu thei na, het thei na, ja thei na, i pi o i, Pathen a kon ya chu. Abul a le chu Pathen in pansa jing jing diu ahi. Ngailutna jal loi le gol te ho jouse na. Ana ve jouse jong ka ngailutna jal in, chi hin ngau, ipi a Pathen in smil po te ti ka ti nom na pen jing ne. Ange pu. Ape pu, ale pu, nam mipi te chunga ipi na ga vailhah nom e thu them khat jong le na. Pa ha pan dam, ipi ti dam. Nam mipi te chunga hi, ipi jong le i panlah na jouse hi, kitah ten pan lau te, ti toh kitem nom na pen hin. Tiang le, ima jouse hi, umlou umsah thei Pathen hin, umsa sumang thei Pathen hin, hia chun, ima jouse chu, i dei i chan, i mu, ho, i chan theina diuvin, alen neuvin, i si, i hin theina ipi Pathen chu, thangvahna nei jing u tin, tin le, lamkai ho jousen asei pau hi, ipi ham asei chu, tong u te, che u te, kipah tah in na tong u tin, kipah tah in bol le hen, iti jong le i lungtup chu i molso diu, i pachan diu ahi ti toh, i kitem nom na pen u ahi. Nge. Hichun loi le gol ho jousen, aja jousen, mihem hina a, tuni a loi naopa nin sen chunga jong, i thangvahna chu seikhel, ngaikhel, hoimo a ka seidoh kha nom le, Pathen min in lungset tah in nei ngaidam un ti toh ka tao e. Nge pu, nge. Ka kisung le pu, na seikhel kha tao le kisung le ta. Mi ta seikhel lou na. Kisung le lou deu. Nge. Ale, kipa me na, pu. Nge, nang damsot no. Nge, nge. Nang tak chu pat chu tum hi kei ka kipapi le jeng chu tumang nin bol doh na. Hichun nang damsot nin lang hi tumang a. Damsot na jong im jouse Kukiland SA mu chan gei uvin na dam jing in lang. Jouse record na bol doh jing. Nge, nge, pu. Nge, nge, nge. Oh. Nge, nge, nge. Ka kipa e. Kipa me. Lai hepu ga thoulimpi in. Mi jousen request nan bol uvin hepu chu thoupi un ati uvin. Chong, a phule va upi chi kona ka ga thoupi hin. Ama changa to ya chu, mi la la ka ya chu kinin, changa mi ya chu ka ga thoupi hin tin. A seu seu chu ya uvin. Gollhang tamtah kitilkhouna thei hi e. Ama alu kang ta, ama lu kang ta hi vanga, hitia nama dinga pan hoi ta la, lu kang lou gollhang hoi ta ta. Nop ta in khomang tu tamtah um lai uvin. Hepu sia kona kitilkhouna thei set hi e. Thil hi pu na na nei ngai. 60 plus 2. Oh, 60 na val tan pu. Oh. Ti salpa jong alunga lungset chu. Iti dan a alu kang ta a, ama hung thei ham ati ana pu. Chule khatvei nia upi a nung kigol doh a kan kap chala na. Chong chu kalung jong joi kho iti he commander pu ni pi ngaito a lai he pu ati a khuna. Upi dinga an gol ham kati leu. Yusin. Ama thanom e an ti kini chu. Ama kakham jou lou ve na. Thon, am thon kakham jou chu na kikham na pu da chu na chi dan chu na. Ko chun ka ve jou lou chu. Gollhang khujat la na, nang kigo chu. Dan chu nang chu na pu nat var ya chu. Na mipi te na ve nom ya chu na, nang kigo dan tin. Hinge pu le kipa ve na pu. Kyo na chan joi sa tan na. Hinge. Hinge, tua hi. Upi kache jou hin tin, hepu toh ga kyo na chan chu hin tin, hepu se o sin he vin ban le. Hepu toh kyo na ti va chu khong, ka kyo hin lunggel o se heta ve, te si hi va ngai bala. VV a panga, ibola thil chu ham ti chu, bona soh kei tan, ama se soh kei tan. Hinge, phatchompiu hitin, anop hanong tilkhona manu hitin, ti chu achaina dinga gasei ve. Okay, okay.